We warugiye he? Nyugura nigire, none hariho ibindi ndimo ndasigura. Mugisha, nyugura nigire. Uje? None je ngaha iwawe ndi mbohwa, ndi umufungwa. Nguru ntabwo ndagura. Genda urumene wugurure ugende. Je sindimo ndagutahura. Ariko yewe. None umbuza kugenda nkanene ngaha iwawe, je ndi umufungwa, ko arico nshaka kukubaza. Ngubwo rubomo rugenda. Je nyugurura nigire. Rubomo rero none ugenda. None ndaguheraniye basi. Blague shaho. Hano muri afisine. Wamperanira utomperanira, subira mu nzu hariya. Je nsubireyo kugira nte? Kandi burya rero we narakwirereye ko rero burya nturamenya. None si ngubwo rubomore hanyuma ugende. Sinugaye iwanje. Mugisha, umviriza rero ndakubwira. Je sinimo ndanikira amenyo. Ikintu cose co mw'isi kizoza citambika imbere y'urukundo rw'iwanje. Ico ni icya mbere. Ikindi kigira kabiri, umuntu yoza ambuza intumbero y'iwanje namenye no nkungurura. Burya je rero ntunze. Jewe Mugisha, je ndagusumba. Ikindi kigira kabiri, je ntitungana. Je urazi ibintu bimaze gucamo je uko bingana. Kandi ikindi naco, je narize karate. Nta muntu ampangara imbere. Ngaha no gukubita ingumu n'amenyo y'imbere yose nkayahungurura. Ugasigara wibaza yuko wowe uri bosi wanje. Je ndetse gukubesha Mugisha kuneza wawe cyangwa ugeze wugurure. Wesha ndakubwiye witonde. Nawe witonde, je mbuza kugenda. Nugaye iwanje. Mugisha, je mpereza urufunguruzo. We. We iki? Urabona ibyo uriko urakora ngaha? None wewe uri giki? Mugisha, je ndagutumurura. Mugisha, jya urambona uno munsi jya nawe turahezanye. Umukobwa kamana. Mugisha, jya sindimo ndafyina. Mugisha, jya sindimo ndafyina, jya uvyumva ubitahura. Bavuye uzana. Mugisha, je ndazi ko unkunda. Ico si icya mbere. Mugisha, ugenda urabe n'inomero mureha, jewe sinopfa nkundanye na wewe, je ntitungana na wewe. Mugisha, je ndagusumba, je ngana na nyokuru wawe, ngana na nyoko wawe. Urazi ko nivyo wivugiye ubushitsi. Je ndabona ko uri mwurugara, je unyereka yuko je unkunda. Mugisha, je sindagukunda, ugenda urondera abo mureha. Kandi je ntubone je naragukoreye. Ukibaza ngo je ngo nzohitanana n'imbobo zose n'imbofori ngaho ngo je ngo nizo ngiye kuja ndafise cyangwa umusirikare. Umusirikare azwi n'igihugu. Jewe cyangiye kuba umuntu akomeye. Je ntusubire je kumvyonga mu mutwe. Ugurura Mugisha. Kandi jewe unyubahe usubire unyubahirize. Je ndekere urubanza. Ugende urondere inkumi z'amasugi mukwirane hamaze barizo mujana. Mugisha, je ndakubahutse kumva yuko wowe wiyubahukishije, kumva yuko wowe ushaka kumvyonga mu mutwe. Je uno munsi ushaka kuja mu gitanda turajyanayo, ushaka kuja muri wese je turajyanayo. Je ugurura nigire shaje mfise umusoda tuberanye. Je ntubone ngo warankoresheje icyo wibaza ngo jewe nzogenda ngo kuri bahovyo abantu banciye ngaho bamasura ameze nk'amamafu ngaho. Mugisha, je ugura nigire, kandi je ntugume umvyonga mu mutwe. Mugisha, je ugura nigire. Mugisha, je nakubwiye, je naratsinze je ngaho utugure nineza ndagukuraho mw'ijisho namenya n'imbere je ndayakureyo. Je uriko uramfyinisha jewe. Mugisha, je ugura nigire, ugura mugi. Kandi rero urabona ingene arimo arantama, we ntunze we komeza. Wewe uraje urambona. Wangaza ngo je ndimo ndafyina. Umviriza mukobwa. Ntabyo numviriza, ntabyo je kugurura. Kugurura je ni iki? Mugisha, umviriza je ndakubwira. Je ntugume umfyina atako. Jenga hano guhungurura amenyo nkayahurungura yose, nkayahurungura ukasigara uri bijinja uyabonera mu maboko. Urabona jenga uri muri Afurika, Mugisha ja kugurura Mugisha, kandi je nkunzi jenga nganje Mugisha, kandi ukabona amahanuye rimwe, kabiri, gatatu, teraja kugurura. Je urambona Mugisha, nyarutsa, nyarutsa Mugisha, nyarutsa. Mugisha ntunzi. Alo, Amahoro Peter. Amahoro neza. Umeze neza? Turashima Imana, bite nawe? Sha, ndaho nasamye mugabo. Nasha ndaho nasamye kabisa. Byagenze gute? Reka wa muhungu we nagumye ndakurindiriye ngo uze untere, ngo unyigishe ya misitari ntere wa mukobwa, none birangiye ngo ambwiye ko agiragire mariage. Afise undi mfiyanse? Reka wa muhungu we, emwe birangiye ambwiye ko agiragire mariage. Reka. Uko niko bigirisha. Umva nkubwire ikintu kimwe Mugisha. Yego. Wewe utegerezwa kumenya yuko atazahabu bigira batora hejuru ku musenyi. Igihe cyose umuntu kugira ngo aronke inzahabu arimba agacukura. Kandi ibanga ry'ubuzima no kudacika intege. Rero wewe banza umureke, ushobora gusanga yifitiye ibindi bintu biri mu bwenge bwiwe, agahitamo kukubesha cyangwa kukubwira nabi, ariko banza umureke atekane. Kandi burya wagiga neza ko ari mu gihe ndazi ko riguma mu mutwe wiwe, hanyuma rizogendanira mu travaya buke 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 buke, ushobora kubona bigenze neza, munyuma ukabona yisubiyeko. Erega muhungu sindabimubwira, ahubwo nagomba ndamubwira ubu nyene ko ndamukunda, uca umbwira iyindi misitari nongerako. Erega muhungu je nabuze ibindi ca mvuga inyuma yavyo, ahubwo mbwiza ukuri, nce mvuga gute inyuma yo kumubwira ko ndamukunda? Ntiwambwiye ko ubizi? Reka kwigira umwana Mugisha, reka kwigira uruhinja. Reka ntavyo Nta nzi. mugambi ufise? Wo kurongora ndawufise mu. None mubwire yuko atari ibintu byo gufina, wifuza umuntu mwubakana, ukamukura mugakora mariage. Mubwire ko atari bya bindi by'abana bya copinage no kuyayana. Umubwire ahubwo yuko wamushimye, wamukunze, kandi wifuza yuko yoba nyina w'abana bawe. Niyankanaho kamuhungu ca ndamwirukana. Umwirukana? Eh. None ubwa mbere umufasha yari yaje kubera ico? Niko vyitayemwo muhungu, usanga namukunda. Sawa, byabitayemo, ariko sico cari principal. Kandi ibintu mwe ibintu si uguhatiriza, ahubwo umuntu agenda gahora, agenda buke buke. Muhungu sha, reka ngerageze ivyo mbwiye, mugabo mfise ubwoba muhungu, mfise ubwoba kweri, ni hatari vy'imisitari irandoka. Ewe, nagira ndakubwire yuko ubwoba ari we mwansi wa mbere w'umuntu. Rero niwishinga kugira ubwoba, urahereza mw'ubwo bwoba nyene. Emwe ngumiriza ipataro n'umusentire mfe kuri dudura numva. Nta ngorane, nta ngorane. Sawa sawa. Sawa, amahirwe meza. Murakoze, unsengereye muhungu, haranyanyara ndabibona mu mwanya. Kubera iki? We wamaze kurema yuko bidashoboka. Reka ngerageze. Erega ico umuntu yiyaturira nico kimubako. Akazi kawe. Murakoze. Sawa sawa. Ibihe vyiza. Twese. Umviriza mukobwa, ibyo nibyo wibwira siko biri. Je sindagukunda haba namba, singomba no kugutesha uwo wakunze umutima wawe wishimira. Ibi byose ndiko ndabikora ku neza yawe, nk'umuntu twabanye tubana neza, umfatira neza abana. Sinifuza ko ukorera urubanza mu minyaganyaga ahantu imodoka idashika. Kuno mwanya nino sahura amaze kuba umusirimu, nta mpamvu n'imwe ibyo byo gushikira canke no kwemera ko biba. Guma ngango gutegura urubanza kandi ruzoba rumeze neza. None uzonkorera kila kintu cose, reka hasabwa ibintu vyinshi. Nyimba narabyisinye byose nzobikora. Tuza gira amahoro, je singukeneye. Kubera iki waruzi ko ari ivyo, ukarinda kwemera nkarinda gukama mu mpwemu n'amate mu kanwa agaheramo ndimo ndavuga, kubera ko utambwiye ni neza ugaca urinda kuza kugara porotaye. Ntangaje no kuvuga amajambo nk'aya ahubwo. Sinari nzi ko ushobora kuvuga kugera iyo hose. Sinari nzi ko ushobora gukora ibintu nk'ivyo. Natangaye, ariko kandi vyari vyiza, ntacyo bitwaye. Iyo ikintu gishitse umuntu acakira uko gishitse, ntabakinigana, ntabakigwana. Ariko ico nokubwira ni kimwe: tuza utekane, ndagukorera urubanza rwawe kandi ruzogenda neza. Nkurinda utangara, nitwa Debora. Debora? Uje ngaha gute none? Ndi umugore wa Estine, hari ikinzanye iwawe. Uri umugore? Wa Estine. None umugore wa Estine ashitse muri runo rugo aje gukora iki? Hari icari kinzanye kukubwira. Mbarira. Sha, nashaka umbere hafi Costas. Urya n'ukuri yarahuye n'ibibazo, apana ibibazo bisanzwe, n'umutima wiwe waraboze. Nabonye uri umwana mwiza, nashaka abe ari umubere umugabo, ntumureke ngo agende kuri kwa Estime ngo asubire ababare. Mube hafi nukuri ndabigusavye, mu batumye babara jewe ndimwo. Ndakwinginze utumurengera ivyo namukoreye, mugumube hafi tureke umuntu yoruhuka umutima na gatoya. Rero urari kuja ibishati rero uje muri agatondo uje urondera iki ngaha? Ariko jewe nawe turi mu rukundo cyangwa tuko turabishanya? Ndakubaze, urazi uwo wakundanye wari? Ndibaza nturambona mu rugamba, niyo mpamvu nturambona ingene mpindukiza izosi ry'umuntu. Hewe ndakubwiza ukuri, nimba wakundanye na jewe wakundanye n'intare. Ndashaka umbwize ukuri, byagenze gute umunsi dupanga gahunda yo kuduga, nkazana abantu tudugana ngo ugiye kupresent iwanyu, ukacomara umunsi wose wazimije telefone? Bisigura iki? Bisigura iki kumara amazi imbere y'abantu? Ubu parasera nare guhaye. Data sha. Na washaka kumba arondera parasera gusa, ucirondera abandi bantu mwinjirana nabo. Ubu niko ndonde ngino kemuri ikibazo c'abana. Ariko cyo wivyiye. Abarundi ndababonye. Umurundi umuvura igikomere akacabwe kumeka ngo karagari gatoye. Ndakubwiza ukuri, jewe ndakubwiza ukuri nimba utanze. Bisigura ikivyo ngwabwize wewe. Ndakubwiza ukuri, warambabaje. Warambabaje. Jina bintu vyo kufitina ngaha. Utiza kumbwiza ukuri byagenze gute? None sheri no wanzanye ngaha. We hano kugira unjane buhoro, mugabo uri murankakira unsumira nkuko mengo ndakantu kamayibo bataco kamazi. Oya nawe. Ndishaka kumenya ukuri. Wazi ni wamara majimbira aba. Wambwiye ngo witwa Debora. Umviriza Debora. Icyo nakubwira ni kimwe. Sinitaye ku bibazo Constance yahuye nabyo. Sinitaye no kuba witwa Debora cyangwa umugore wa Estine. Edari sindanakuzi. Jewe ndi umusore. Nta muntu yitwa umugore ndahura nawe kuva mu buto bwanje gushika uno munsi. Icyo nashize imbere ni ukudatwara umugore yajegenyutse. Ni gute je nshobora gutwara umugore w'abana bane? Uri n'isoni wewe. Nacabaye rero urya mugore gusa namvuga ngo ni mubi canke n'ubuzima yaciyemwo n'umubabaro afise. Urya umunsi zantakicara yotangura kuba umugore muzima mwiza ubona, kuko bijya n'ibyago. Désormais icyo nakubwira, sindota, sinigera niyumvira gutwara Constance. Basi ngiriye imbabazi ku byo namukoreye, umushira ahantu basi aronka amahoro n'umwanya muto atekane. Ngira Imana izombabarira. Ni ukuri ndagusavye imbabazi, urengere amakosa namukoreye, umubabarire. Stop. Mbabarire. Nagomba ndakubwira ikintu kimwe: jewe sinkuzi, sinitaye no kukumenya. Nagomba ndakubarire nti ndarengeye gutwara umugore yajegenyutse. Ntiyajegenyutse n'ubuzima. Nta kibazo na kimwe ushobora kumbwira ko maramaze imbere y'abantu niteguye nambaye ikoti nguma maze umunsi wose mpagaze, telefone ukaca uzimya irenganye nawe ukajya igasona ikiheretse. Chere mbabarira, nukuri si jewe pe. Erega baranyugaranye bose wanje ujya munsi yarandahiye ngo sisohoka, ngo akeneye ngo urubanza ngo turukorere ngo ngaha ngo Bujumbura. Nukuri umunsi wose nugaranye nta kuntu nari gushobora kukwitaba, kandi untahure uretse ko ndagukunda nukuri. Kandi rero urumva nta kuntu nari kwitaba, twari mu nduru kandi naje narahatswe kumurapa. Ubosoni Erega chéri bose wanje arakaze, mbe wari uzi yuko ari we afise na ba bana banje. Iminsi yose yongerageje ndamubwira ikibazo kijanye n'abajya bana, ati mbe habonetse mama wabo wobatanga, acambwira yuko amenye nka nyina wabo yoca amwica. Rero wewe wigira ngo urakaze, nukuri naho baza ngo urakaze azodufagitira amafagitira. We baca umugani mu Kirundi ati usanze inyange inyagiwe bahita igikukwe. Nurambona ubukari bw'iwanje kiwe nkarishe kurusha inkota. Mbe ndakubwire rero ndashaka kubona n'uwo muntu. Oya chéri. Nuvuze ko akazi. Oya chéri nukuri ndakwinginze, niba ntwaye ndimwo ndangara mbere umuvyeyi, sinkeneye gusozerana nabi nawe, basi uzobigenze bukebuke nukuri ndakwinginze. Tuzopfuma tubijane buhoro buhoro canke mu butungane tubimwumvisha, mugapana inguvu. Nta butungane, yese nkurusha ubutungane. Kandi bukoramwo chéri. Wowe nuvuga ngo arakazi. Erega je umaze kunyereka amanyama yiwawe none nanjye nkara. Abishaka rero nabigire ku neza cyangwa abigire ku nabi. Kandi ico nzokora inji ndakitse. Wa mugore we, kugumuza muri runo rugo rwanje ushaka yiki vrema? No munsi rigize inshuro ya kabiri uza muri runo rugo. Je ndibaza ikingenzi urakizi, nkuko uvuze ngo si rimwe si kabiri, ikingenzi urakizi. Umviriza wa mugore we, ngira ko ushaka akazi, hanyuma nyimba ari ako kazi ushaka ndakagoye, kuko ndafise akazi wokora kabereye umwana w'umukobwa cyangwa umugore. Hanyuma ibyo ugomba ko nkorera Constance ubwawe uze kubimukorera. Ngo akazi sha hama wonkora ico nagusavye, nta kazi gasumba ko wobumpaye, sivyo? Nukuri Mugisha ndagusavye imbabazi ntekanye nciye bugufi. Nakubwiye uheruka nakubwiye ko nakoreye ikibi Constance batumye agira ikibazo ndimo, n'ubu ndagufukamiye nukuri umubere umugabo, kubera mugihe umubere umugabo umuhaye amahoro mu mutima, sivyo? Kandi nukuri ubikore nkuko naguma ntonda ku mbuga yawe. Nta kingenza, nta kindi, nta kazi shaka, nta kindi atari ico cyo kumusabira imbabazi. Mubabarire akubere umugore, umuhe amahoro, abe hatekanye nk'abandi abamama. Humura noneho. Constance namwirukanye kera kandi yagiye kuri Estime wiwe. Oya, oya, kugira nze ngaho iwawe niyo naciye, ntawe nabonyeyo. Ntubeshe Constance, ahubwo mugira umugore wawe. Ntawe uri kwa Rusitime, ntawe uriyo. Aho rero wumbeshe hamwe umbwira ngo yarabaye umugore wiwe, nzi ko ari umugore wawe. Hama by'ukuri umbabarire cyane. Ubuherutse waraje urampanura, nacyo utakoze kugira ngo numve ku kintu wambwiye cy'urya mudamu Constance. Ni ukuri nagomba manze ngusabe imbabazi. Naricaye ndiyumvira, ndaryama ndiyumvira, ndabona ko by'ukuri icyo wambwiye nogikorerako. Warambwiye ko nomutwara kubera ko yaciye mu bibazo bitandukanye byamunanije, bimubabariza umutima. Si wa mbere wari ubimbwiye burya, si wa mbere wari ubimbwiye, ni ibintu namaze kubibwirwa n'abantu batari bake. Kandi koko nk'uko wabivuze, nubwo afise abana benshi, by'ukuri biraboneka ko ari ibibazo. Ndabona ko nk'uwo mushyira mu rugo, uko vyogenda kose yobaho neza. Ni ukuri vraiment ngiye kubikora, ko nabonye yuko uko biri kose ni umwana mwiza, kandi vraiment dutegerezwa kubikora. Ninde? Shushu. Iyanja anasineba anizigi ye Yesu gusa.